Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cuba nai. 7 March 2024 hoto diriya Mondur elakar mazé atfas, inor mazé zaga dóre hoile beci. Te boro boro tuf ókkol estemal gorer Bormar hókumote. Te añára Rohingya cikar no óibolla dasse dua gorí. Rohingya cikar ó tarikot óibo, zine niki Mog bagi liyare mili táker. Mog bagire sara banaiyare táker. Hé zagar mazé Bormar hókumote zodi endilla tuf ókkol estemal goredde, hé zaga hínor mazé Rohingya hámaka gail óibo, Rohingya hámaka duk faibo. Yián añár hotá kilin. Honnán kilin hoitó saidde óite gele, zin niki Mog bagir fúañti táki, Mog bagire zaga diyare, Mog bagire sefti rakiyare, Mog bagire cupa rakiyare, Mog bagi dasse Rohingya thare thare dasse átiyar ókkol fúçaibo, uitará ottu aiyare híyomar dhali di zagói. Ziyántu átiyar fúçaiye, ziyántu fúçer, ziyántu mare attack gorer, híyan dekiyare tará dasse jet plane loi aiyare híyomar dhali di zargói. Tóile híyomar Rohingya asé de, tóile tui mara hábi, Rohingyare mari fele, Rohingyare mari fele, héngori no óibo. Mog bagittú tuáñra saf saf dure zogói. Mog bagire funduwai no dito hoitte. Mog bagire bukot no loito hoitte. E Rohingya koum ókkol. Mogore tuáñra híyot faile uri duri baijjai hariyare átiyar loi felo. Tuáñra juan aró beci dahá zadde, bekkúnor nare tokbir de, Allahu Akbar buli bekkúne loro Mog bagire. Mog zintu aiye híntu loro. Nare tokbir diyare Allahu Akbar buli Mog zintu aiye híntu loro.